The Chin Post zohtu le ngaitu nan dihlak nan kut kan in tlaih hna. Thonghnih 22 Dipa ni hra zanlei thawng chimnak caan kan phan ṭhan. Kan chim dingmi thawngtlang tar cheukhat hna cu. Sac nawlngeihnak an lak hnu thla 22 chungah Chinram ah minung 355 an nunnak a liam. Brazil coach a rian in ai din. Humhimnak caah lam a khammi thingthluan a pahtu pa cu sac ralkap nih an kah thah. Moscow ah thil zuarnak center pakhat a kaang, minung pakhat a nunnak a liam timi le thawngpang dangdang hna an si lai. Thawngchimnak kan thawk cang lai. Mah rat bawl ka si. Tualchung thawng ka rak chim lai. Sac nawlngeihnak an lak hnu thla 22 chungah Chinram ah minung 355 an nunnak a liam. Sac nawlngeihnak an lak hnu thla 22 chungah sac ralkap nih Chinram ah minung 355 an thah hna pinah inn 1505 an khangh tiah a luancia November ni 30 ah Chin Affairs Federation nih cathanh an chuah. A nunnak a liammi hna chungah tualchung mi 67 le mipi ralkap 86 an si i kum tlinglo ngakchia 24 an i tel. Nukding lio ngakchia pahnih le sac ralkap uk duh lo langhternak ah pahra an i tel. Cun pastor pali zong an thah hna i biakinn pahra zong an khangh tiah an langhter chih. A luancia November ni 19 lio ah Falam peng Bualte khua pawngah sac ralkap le Chin ralkap kar kahdohnak a chuah hnu in Pu Hau Cung Nung cu meithal kahnak hliamhma he a inn ah a inn kam ah a ruak in an rak char tiah min langhter a duh lomi pakhat nih a chim. Kan khua ningpi in kan zaam dih hna lioah anih hi a zaam duh lo. A hna a chetmi a si. Khua a thei lomi a si i amah le minung pakhat an zaam duh lo. A ruak cu an inn he pe 100 aa hlatnak ah kan hmuh tiah a chim chap. A luancia November ni 8 lio zongah Mindat peng Palungṭwe khuami pali zong sac ralkap nih mei in an khangh hna. Thah a tongmi hna hi mi zeidah an si ti zong kan hngal lo tiah Mindat peng mizapi ukhruainak bu in chimnak nawlngeitu Yaw Mang nih a chim. Cu pinah ralhrial in sii thlopnak a um lo ruangah tualchung mi 17 cu an ngandamnak caah sii-ai an herh ngaingai tiah theih a si. Chin ramkulh ah tualchung mi a nunnak a liammi hna kong he pehtlai in sac ralkap kuttang Chin ramkulh in chimnak nawlngeitu Tan Zin cu RFA nih phone in an pehtlai ko nain a cohlang hna lo tiah theih a si. Chin ramkulh ah sac ralkap nih nuhrin covo an buarmi vialte cu a ra laimi March thla tuah dingmi UN nuhrin covo buarnak ceihkhannak ah kan chuahpi lai tiah Chin nuhrin covo bu nih cathanh an chuah. Sac nih nawlngeihnak an lak hnu in Chin ramkulh ah tualchung mi thong 40 leng ram chungin an zaam i India ram Mizoram ramkulh ah ralzaam in aa dormi hi thong 50 leng an phan tiah theih a si. Ramchung thawng ka rak peh lai. Remdaihnak sernak dingah ALP telin tlangcung hriamtlai pasarih sac he tonnak an ngei lai. Remdaihnak sernak dingah ALP telin NCA ah minsen a thumi tlangcung hriamtlai pasarih cu sac he tonnak an ngei lai tiah theih a si. A voikhatnak tonnak cu December ni 12 ah Chiang Mai ah an i tong lai i NCA minsen a thumi EAO bu pasarih in ai a awhtu hna le sac lei in remdaihnak sernak committee aiawhtu hna cu December ni 15 le ni 17 ah tonnak an ngei te lai tiah theih a si. Lieutenant General Ye Pi Aung hruaimi remdaihnak sernak bu le tlangcung hriamtlai aa tong hnga ding hna cu ALP, DKBA, KNU, KNLA, PC, LDU, NMSP, PNLO le RCSS, RCSS hna an si i cu tonnak ah cun kaphnih kar hnatlaknak an lak lai tiah theih a si. Sac kuttang Lieutenant General Ye Pi Aung hruaimi remdaihnak sernak bu le tlangcung hriamtlai ALP hna cu a luancia August thla a voikhat tonnak an rak ngei cang tiah theih a si. August thla chung tonnak ah ALP, PNLO le LDU hna cu NAP rawh remdaihnak sernak zungah tonnak kan rak ngei tiah sac nih cathanh an rak chuah. Myanmar ram chungah miphun lei hoih in Yakhan ram aiawh in hriamtlai ALP, ALA, NCAA, ULA/AA an um i LP cu NCA ah min a thumi AA le sac cu rammi zawnruahnak in kahdaihnak an rak ser. Bohpin peng Yatanapung khuami hna cu sac ralkap nih an hrocer hna caah an zaam dih. Tanintari ramṭhen Bohpin peng Pici Manaing peng Yatanapung khua cu sac ralkap nih an hrocer hna caah an khua ningin an zaam dih tiah tualchung mi hna nih an chim. November thla chungah Bohpin peng Pici Manaing khua um Yatanapung khua pawngkam ah sac ralkap le PDF karkah dohnak a chuak i sac ralkap pawl cu khuachung ah an luh caah khuami hna cu an zaam dih tiah theih a si. Sac ralkap nih khuami hna cu an hrocer hna caah December nili ah Yatanapung khuami zali hrawng cu Myanmar in Thailand ramri Bansaphan peng Khonglue khua ah ralhrial in an zaam tiah theih a si. Atu hi an khua ningin an zaam dih. Thailand ram nawlngeitu hna zong nih bawmhnak an pek ko hna nain cheukhat cu eidin le umṭhutnak ca thilri an herh ngaingai tiah ralhrial bawmchantu pakhat nih a chim. Myaung le Mungyu kahdohnak ah sac ralkap panga an thi, 15 hliamhma an pu. Sagaing ramṭhen Myaung peng Swebungta khua a khangtu sac ralkap pawl cu PDF an kah hna caah a thimi le aa hliammi an um tiah Myaung Union Army nih an langhter. Coyi sakhan khua in 15 a khangtu sac ralkap pawl cu December niruk ah Coyi khua in an chuak i lamhruang in Myaung Company pathum, Sagaing ramṭhen Battalion pahnih Myaung Company pathum, 11 BRF, CDSOM hna i bawm in an kah hna caah sac ralkap pawl cu Coyi sakhan ah an kir ṭhan tiah theih a si. Myaung khuaum sac ralkap sakhan ah a kirmi ralkap pawl nih thazaang an chap i nihin December ni 10 rallam an sial ṭhan. PDF he kahdohnak a chuak ṭhan tiah Myaung Union Army in ṭuanvo ngeitu pakhat nih a chim. Cu ṭhiamṭhiam in Myaung peng Ṭamah Sekan khua ah umhmun a khuarmi sac ralkap pawl cu December ni 8 ah 40 mm lunghnih in an kah hna i Nahmah kha in Buhṭalin peng ah a kalmi sac ralkap zong bom in an puahhnawh an ton caah sac ralkap panga an thi, 15 hliamhma an pu tiah theih a si. Sagaing ramṭhen Mungyu peng a lungkhua um Nahmah kha Battalion in Buhṭalin lei ah rallam a sialmi sac ralkap pawl cu nizan December ni 9 zinglei ah bom in kan puahhnawh hna caah ralkap panga an thi i 15 hliamhma an pu tiah Chindwin Brothers nih an langhter. Buchalin lei ah rallam a sialmi sac ralkap 65 cu Mungyiwa Buchalin motor lam ah Chindwin Brothers, Anonymous Heroes, Chumai Mai, Buti Temong le Tapin Sui Ṭhi hna i bawm in bomb-lung 12 in an puahhnawh hna tiah theih a si. Pangvui dum chungin kan i thup i nan hmanhmi bomb pawng an phan cang tiin tualchung mi nih thawng an kan pek caah bomb in kan puahhnawh hna i sac ralkap panga an thi, 15 hliamhma an pu tiah Chin Brothers PDF nih an chim. Bomb an puahhnawh hna dih in sac ralkap helicopter nih hliamhma a pumi ralkap hna sinah thil tom thum an thlak hna i Hliamhma a pumi sac ralkap hna cu laang in a kiangkap khuate ah an kalpi hna. Khuami vok le ar hna zong an thah i an ei tiah theih a si. Thilphur mawṭaw pakhat aa citmi sac ralkap kah an tong i mawṭaw khaltu pa a thi. Kachin ramkulh Waimaw le Chihpuai mawṭaw lam cungah sac ralkap aa citmi thilphur mawṭaw pakhat cu kah a ton caah mawṭaw khaltu a thi tiah tualchung mi hna nih an chim. December ni 9 zanlei ah Chihpuai peng in suikhor cotu hna an i citmi mawṭaw chungah sac ralkap cheukhat zong an i cit i Waimaw peng Lawsa khua pawngah kah an tong tiah Lawsa khuami pakhat nih a chim. Manwin le Lawsa karah kehra ngei mawṭaw pakhat chungah sac ralkap cheukhat an i cit i kah an ton caah mawṭaw aa citmi hna zong hliamhma a pawmi an um tiah a chimchap. Cu kahdohnak ah mawṭaw khaltu Zel Yuan kawtu kum 50 cu a lu le a phei ah meithal kuan nih a khen caah Waimaw sii-inn ah an tlikpi ko nain a thi. Mawṭaw chungah aa cit vemi nu pakhat zong hliamhma fak ngai a pu tiah theih a si. Sac ralkap he pehtlaihnak a ngeimi thilphor mawṭaw hna cu atu le atu kah an tong i a luancia August ni 33 lio zongah Chihpuai in sac ralkap rang pakua a phortu mawṭaw pakhat zong KIA nih mei in an rak khangh tiah theih a si. Humhimnak caah lam an khammi thingthluan a pahtu pa cu sac ralkap nih an kah thah. Sagaing ramṭhen Mungyo ah Yungci sang Town Hall pawngah sac ralkap nih tualchung mi pakhat an kah thah tiah theih a si. Nizan December ni 9 zanlei suimilam 4 hrawngah kum 38 tluk pa pakhat cu sac ralkap nih Town Hall chaklei ah humhimnak caah lam an khamnak thingthluan a pah sual i an kah thah tiah tualchung mi pakhat nih a chim. Sac ralkap nih an kahmi pa cu a hmun ah a thi colh. A ruak cu anmah nih an lak. Mi zeidah a si ti zong hngalh a si lo i angki a ai hremi aa hruk tiah theih a si. Sac ralkap ṭanhtu hna nih cun Town Hall bomb puahhnawh dingin a kalmi pa pakhat cu sac ralkap nih an kah thah i a sinah kutser bomb lung hnih an lak tiin an langhter ko nain thawngfiang a si le si lo melat ata nih hlathlainak a tuah tiah theih a si. Ramleng thawng ka rak chim cang lai. Moscow ah thilzuarnak center pakhat a kaang i minung pakhat a nunnak a liam. Russia ram khuapi Moscow ah thilzuarnak supermarket pakhat a kangh caah minung pakhat a nunnak a liam tiah theih a si. Mega Khimki thilzuarnak innpi a kanghnak muicawl cu nizan December ni 9 zinglei ah social media ah a langsar ngai. Inn a kanghnak a ruang hi fiang in hngalh a si lo nain software pakhat khat ruang zongah a si kho men. Asiloah mi nih an khanghmi zong a si kho. Palek nih hlathlainak an tuah cuahmah tiah theih a si. Cu thil zuarnak inn center nih nitlaklei ram nih an chuahmi thilri tampi an zuar i Russia nih Ukraine a tuk hnu in nitlaklei ram company tampi nih an chuahtak tiah theih a si. Cu innpi a kangh lioah puah thawng zong a thang i a pawngkam a ummi hna zong kaa dang hmun ah an ṭhial hna. Mei cu suimilam 2 hnu ah an phalh khawh i Russia hlathlaitu committee hna hruainak in inn kanghnak kong he pehtlai in hlathlainak an tuah tiah theih a si. Inn kangh ruangah dollar nuai 300 le nuai 20 in 480 kar a ciam kho tiah tuaktantu hna sinin theih a si. Sac ralkap caah hriamnam a phurtu minung 12 le bu pathum cu Canada nih dan an tat hna. Canada ram ramdang minister zung nih Myanmar rammi minung 12 le bu thum cu nuhrin covo a phunphun in an buar caah dantatnak kan tuah hna tiah nizan December ni 9 ah cathanh an chuah. Zaw Min Chun, Mong Mong U, Chun Chun Naing, Khin Mong Yi, Myo Min U, Dong Han, Win Shing, Ko Ko Lun, Aung Su, Zin Min Chet, Lai Mu Min le Myo Tet Sa hna an si i sac ralkap hriamnam a bawmchantu bu hna cu Dynasty International Company Limited, International Gateways Group le Asia Siang Group hna an si tiah theih a si. Canada ram cu 2017 kum Rohingya nam nih an rak ton lioah Myanmar ram nawlngeitu hna le bu cheukhat zong voihnih le tunghnih kum 21 ah voiruk dantatnak an rak tuah hna tiah theih a si. Brazil coach a rian in ai din. Brazil cu Croatia he quarter-final ah an i tong i penalty in an tla. Brazil coach Tite kum 61 cu aa din colh ve. Sunghnak fak a si ko nain lungdai tein ka chuahtak ko tiah a chim. Tuzaan lei kan thawng chimnak cu mah vial hin kan donghter rih lai. Kan thawng chimnak a hramthawk in a dongh tiang a kan zohtu mipi nan dihlak cungah kan i lawm tuk hringhran. Thaizing hi zarhpi ni a si caah thawng chim kan i din lai i nikhat ni tu ah thawngpang thar te he kan i tong ṭhan te hna lai. Kan YouTube channel The Chin Post TV channel hi subscribe kan tuahpiak rih cio dingin kan in sawm hna.